11 сюрс уголовнӧй делӧ ыстылісны ёртӧд туялан комитетын уджалысьяс. Тайӧ 12 вося уджлӧн кывкӧртӧд. Буретш та мында во сайын вӧлі лӧсьӧдӧма Следственнӧй комитет. Талун ведомство пасйӧ профессиональнӧй гаж. Кыпыд чукӧртчӧм йылысь Татьяна Супряткина. Следственный комитет Республики Коми, отдел по расследованию особо важных дел. Задержаны по подозрению в совершении преступления, участие в организованном преступном сообществе Пичугина, участие в банде Пичугина. Пичугинскӧй группировка кутӧмӧ пырӧдчылісны регионса дзик став силовӧй ведомство, но туялӧмсӧ банда серти нуӧдіс Следственнӧй комитет. Уголовнӧй делӧыс нюжаліс 300 томын, обыскъяс нуӧдісны Россия пасьта. Следовательяслӧн вӧзйӧм серти бандалысь главаръяс Юрий Пичугин да Хадис Азизовӧс артмис пуксьӧдны кӧрт сутӧга сайӧ нэм кежлӧ. По итогам слаженного эффективного взаимодействия следователей Следственного комитета по Республике Коми подразделениями регионального ФСБ является постановленный обвинительный приговор в отношении бывшего руководителя администрации главы Республики Коми Порядина, организовавшего с участием доверенных лиц похищение почти 200 миллионов рублей благотворительного фонда «Патриот». Погонаяслысь ӧтувъя удж вылӧ донъяліс и ФСБ. Никогда не забуду, когда шел доклад Владимиру Владимировичу Путину с тем, что планируется возбуждение уголовного дела, ну, соответственно, реализация по делу Гайзера, так называемого, и по делу электроэнергетиков, где там было отписано трем органам, было отписано Бастрыкину, Бортникову и Колокольцеву. И фраза была короткая: «Прошу разобраться с махинаторами». Через 3 дня с махинаторами разобрались, ну и махинаторы потом находились в местах лишения свободы. Юралысь Владимир Уйба чолӧмаліс следовательясӧс профессиональнӧй гажӧн да аттьӧаліс кывкутана уджысь. Находясь на страже закона, вы храните верность присяге, служебному долгу, каждый день подтверждаете свою компетентность и профессионализм. Преступности и криминалу вы противоставляете четкую и слаженную работу, основанную на принципах справедливости и законности. Решая вопросы, касающиеся судеб людей, главное не потерять веру в человека, проявлять принципиальность, объективность, внимательность и ответственность за каждого человека, попавшего в зону вашего внимания. А следственнӧй управлениеӧн веськӧдлысь Андрей Исаев аттьӧаліс регионса веськӧдлысьясӧс быд отсӧгысь да индіс аслас специалистъяслы туйвизьяс, код серти колӧ нӧшта ёнджыка на уджавны. СВО, которое мы проводим для того, чтобы истребить нацистов и неонацистов на дружественной нам в свое время Украине, оно не обходит и нас стороной, и наши следователи ушли также туда для проведения следственной работы в рамках тех полномочий, которые определены председателем Следственного комитета. Также мы активно оказываем помощь и бойцам специальной военной операции. Талун профессиональнӧй гаж пасйӧны следовательяс, кодъяс уджалӧны МВД да ФСБ-ын. Локтан воын став ведомство мӧвпалӧны пасйыны тайӧ гажсӧ ӧтвылысь нин.